Bonjour, ici Léo Normand de Saguenay. Nous allons vous présenter une nouvelle vidéo sur la rivière Caribou. Qui est une rivière qui est située juste à côté de chez nous. On l'a découverte il y a C'est très un peu de vol temps. d'oiseau. Un vol d'oiseau à 500 mètres. On vous le dit pas. Découverte de notre nouvel environnement et balade à la rivière au Caribou. La rivière au Caribou est un affluent de la rivière Saguenay. Donc vous pouvez voir que la rivière Saguenay est en bas à droite, alors que la rivière au Caribou, elle va serpenter et remonter vers l'angle en haut à gauche. La rivière au Caribou et ses affluents, elle serpente pour 28 km sur Saint-David-de-Falardeau, Saint-Honoré et Chicoutimi, rejetée dans la rivière Saguenay. Donc Saint-David-de-Falardeau, c'est là où il y a la fameuse station du Valinoué, qui est la station de ski d'Amérique du Nord la plus enneigée, en neige naturelle. Donc il y a beaucoup de neige qui se jette dans cette rivière-là, à loin de la fin des neiges. Scoop flaire le chemin. Un arbre qui est plié en deux, du coup ça fait une belle arche végétale. Et oui, il n'est pas mort, malgré la courbure. Le chemin est discret, c'est sauvage, ça vaut le coup. Et ouais, c'est très sauvage comme coin, il faut vraiment avoir envie d'y aller. Les chemins n'est pas forcément super bien indiqués, mais en tout cas, une fois qu'on a trouvé le trail, le chemin, c'est vraiment une belle balade. Oui, le chemin il est au beau milieu là, entre les arbres. L'arrivée prochaine du printemps, les écureuils sortent plus. Oh, un joli roux. Les sentiers sont sur des terres agricoles, d'où le panneau merci de bien vouloir rester sur le sentier. Le terme Jean est aussi gagné par de la ferme Jean et Au fond, on aperçoit la rivière Saguenay. Donc la rivière Saguenay, c'est là où va se jeter la rivière au Caribou. On arrive à la rivière au Caribou, il y a une zone agricole à traverser entre les deux. L'agriculture de moyenne montagne. Oui, je vous ai fait un panorama, je vous ai fait le tour un petit peu sur nous-mêmes pour vous présenter un petit peu la topographie locale. On est sur une zone glaciaire et oui, ça correspond à la moyenne montagne, effectivement. Oui, c'est quand même très vallonné avec des profondes vallées, mais il n'y a rien d'escarpé. Donc, on l'entendait depuis un moment et la voici, la rivière au Caribou. Ouais, c'est une rivière qu'on est venu découvrir. La rivière qui nous était indiquée comme mettant un chouette tuyau. Et voici, donc cette fameuse rivière dont on entendait le bruit depuis un certain temps, la rivière Caribou ou la rivière au Caribou, car les deux noms sont indiqués sur les documents. C'est une jolie petite rivière qui serpente à 500-600 mètres de chez nous à peu près. Il faut traverser un bois et puis une zone agricole et on arrive directement sur cette superbe petite rivière, toute tourmentée. Je vais me taire un petit peu et vous laisser écouter, avoir la chance d'écouter ce joli bruit de l'eau. Cette rivière est quand même très limoneuse, nous sommes actuellement en pleine période de fonte des neiges. Et donc les vidéos ont été prises le 6 et le 7 avril 2024. Et donc on peut voir que la rivière est quand même un petit peu boueuse, elle charrie beaucoup de limon. Je pense qu'elle sera beaucoup plus calme, mais elle sera beaucoup plus claire aussi. Nous aurons l'occasion de voir ça cet été.
Une rivière qui alterne entre des moments paisibles et des tumultes propices à la pêche, paraît-il. Il semblerait qu'il y a de petits salmonidés dedans. Pas de saumon ni de truites de riz et de mer, mais en tout cas des poissons plus petits. Voilà une petite vidéo, je suis monté sur un sommet, j'aurais pu vous le faire avec le drone, mais il faisait encore froid à ce moment-là, et les batteries se déchargent très vite avec le froid. On va recommencer à sortir le drone bientôt. Et oui, cette construction ancienne ressemble à un ancien moulin, effectivement. J'ai crapahuté pour aller voir un petit peu ce qu'il y avait au-dessus. Il y a plusieurs autres murs, donc ça laisse vraiment sous-entendre qu'il y avait un moulin ici. Mais tout est en état de ruine, vraiment il n'y a plus aucune trace de bâtiment. Et je n'ai pas trouvé par où était l'accès, donc je ne sais pas comment il faisait pour accéder à ce moulin. Est-ce que c'était un moulin ou est-ce que c'était juste un barrage pour limiter les crues? Ça je ne saurais pas vous le dire. L'eau, c'est la vie, et oui, car la vie sur Terre est arrivée à commencer à débuter dans l'eau, et donc je trouve que l'eau, ça a toujours un côté très apaisant, donc on n'a pas besoin de nager dedans, je trouve ça très très beau. Et voilà, en bonus, je vous présente un petit peu les images de la luminosité que nous avons eue sur Chicoutimi le 8 avril 2024 lors de l'éclipse solaire. La lune est passée devant le soleil, il nous a obscurci vraiment le ciel. Pas au point d'être tout noir, puisque nous, il nous restait 6% de luminosité, 94% était coupé par la Lune. Tout le sud du Québec était plongé dans le noir, mais nous, dans le nord du Québec, nous avions encore de la lumière. Voici un timelapse que j'ai préparé, donc c'est une rafale de photos que j'ai prises du ciel. J'aurais voulu vous photographier le soleil, mais je n'ai pas de matériel adéquat. Donc ce n'est que le ciel, vous allez voir juste la luminosité décroître puis recroître. C'était de 15h à 16h, le summum étant à 15h30. Fin de l'éclipse solaire, c'était fini pour cette fois-ci. Si ça vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner, et puis sinon je vous dis à la prochaine pour une future vidéo. A bientôt!